республикала югары уку йорттарына документтар кабул итү кампаниясы бара. Быел ул нинди шарттарда үтә? Һаумыгыз. Эфирда интервью тапшыруы студияла Гүлсемә Эштанова. Программабыздың кунагы Башкорт дәүләт университетының инженер факультеты деканы Ринат Төлкебаев. Ринат Сәкерович, һаумыгыз. Һаумыгыз. Һез Башкорт дәүләт университетында озак еллар кабул итү комиссиясында эшләнегез. Һәм бына Башкорт дәүләт университетының абитуриентларда кабул итү кампаниясына евенә тиклем беләһегез әйтәктә була. Бына быел нисегрәк була университетта кабул итү, нинди шарттарда үтә һәм касандан документтар кабул итәһегез? 17 июньдә без кабул итү кампанияны башлап ибәргәнек инде. Ләкин менә июньдән адактарында Башкортстан җитәкчесенең карары буенча кайбер бер үзгәрешләр индерелде кабул итү кампаниясында. 17 июньдән барыһында үзебезнең ичекләрдә асып көтә идек. Ләкин хәзерге үзгәрешләр буенча кемдәргә 17 яше тулган, шулар инде кабул итү документларын килтергән вакытта үзләре белән я ПЦР-тестының хөдәтен китергә тиештәр. Я инде прививка эшләткәндәре, я өченче вариант ул справка, прививка куйырга ярамый дигән. Үз документ менән генә без аларны үзебез күзгә күз карашып документларын, имтихандарын һәм апелляцияны үткәрә алабыз. Кемдәргә 12 яше тулмаган, уларга ишек ачык, улар килеп безгә документларын тапшыра алалар. Һәм бер вариант инде ул безнең сайтка инеп документларны ситтән торып тапшырырга була. Монда быелдан башлап һәр бер югары уку йорты госуслугыга кушылдылар һәм шулай ук документларны госуслуги порталы аша инеп Рәсәй буенча югары уку йортларына тапшырырга була. Һәм тагын да бер вариант, был инде бик борынгы тибетик, был почта аша документларны ебәргә була, ләкин соңгы елларда почта буенча документларны тапшыручылар бик кирәк, елына бер 10 кешегә җитмәй. Күбрәк кайсы вариантты хайлайлар? Былтыргыны әгәр иткә төшерһәк, монда инде күбенчә ситтән торып булды, ләкин халык аралашуды хагынып, хәзер безгә күбрәк үзләре киләләр. Ләкин 29 июньдән башлап, монда инде без аларны тикшергә булса, сикләүләрдә исәпкә алганда, исәпкә алып, улар инде үзләре менә я справкалар китерәләр, я өйдән генә документларын тапшыралар. Ләкин күп халык хагынган, килеп, аралашып, белешеп, үз күзләре белән күреп, шулай университетта танышып, үз колаклары белән ишетеп дигәндәй, халык риза булып кайтып китәләр. Бына республикала быел бердәм дәүләт имтиханын тапшыручылар арасында 100 балл йыусылар байтак кына. Укучыларның, сыгырылышка укучыларның ошондай һөҗүмтәләрен күзәтеп барасызмы? Буларда без карап барабыз. Әйтеп үтәм, менә былтыр безгә берничә студент укырга инде 100 балл белән, без аларга инде стипендияларына өстәмә аксалар биреп, уларны кыуандырдык. Улар бик нык кыуандылар. Быел да иткә төшерәм, абитуриентларда кемдер 100 баллга биргәндер, әгәр дә Башкорт дәүләт университетына инһәләр, уларга стипендияларына бик зур гына өстәмә булачак. Әйткәндә, бына бу бары тик имтихан биргән дәвердә генә һәрәтле балаларны күзәтеп бармыйсыздар? Мөгаенда мәктәптәр менән дә эшмәкәрлеккә галангандыр. Ел әйләнәһенә без мәктәптәр менән, урта профессиональ белем бирү учрежденияләре менән хезмәт итәбез, уларга йөрибез, профориентацион эшләр алып барабыз. Шул ук хәзер инде менә өйрәнеп биттек Zoom аркасында, Zoom менән алар белән аралашып, уларны ел әйләнәһенә профориентацион эшләр алып барабыз. Һәм улар ел әйләнәһенә кайһы бирләре без ошонда гына киләбез, без сезгә тапшырабыз дип алдан әйтеп тә куялар. Предуниверсалийлар бармы? Шулай ук балалар монда эшләйләр инде. Монда беренче бердәм дәүләт имтиханына әзерләү балаларны һәм шулай ук һәләтле балалар менән айрым эшләр алып баралар. Монда инде улар лабораторияларга килеп, үзләре шөгыльләнеп, кызыксынып, киләчәктә үзләренә һөнәрдән хайлап безгә укырга киләләр. Һезнең факультетка килгәндә, инженер факультеты был исем астында эшләвенә 10 гына ел, шулай да традициялар һәм коллектив формалашкан һезнең. Әйе, безнең факультетыбыз зур түгел, бөтә 30-га якын укытучылар эшләйләр инде. Коллективка килгәндә студентлар саны бик зур, 4 юнәлеш бар. Бу төп юнәлештәр. Студентлар укыйлар, кызык, чөнки бу технический юнәлеш булгас, бездә инде лабораториялар бар, анда улар үзләре кызыксынып, укудан һуң калып,
укытучылар менән шөгыльләнәләр, үҙәре бер төрле статьялар язып, конференцияларда катнашып, урындар яулайҙар. Фәнни эшмәкәрлекте алып баралар димәк, ә ниндәй 4 юнәлеште һанап үтәйек? Был инде технология машин оборудования, химия, физика, механика материалов, материаловедение. Һәм быел менә тагын бер яңы юнәлеш, ул энерго и ресурсосберегающий процесс дип атала. Монда ла бюджет урындар быел бар. Шунда абитуриентларны көтеп каласакбыз. Ягъни бу яңы заманса талаптарга җавап биргән белгечлек шулай бит. Был яңы тенденция, мода тәйләр инде, энергоресурсы, энергосберегающие ресурсы, химический и промышленный. Ягъни факультет заман талаптарына җавап бирә дип әйтәйек, ә заман талаптарының тагыла бер шундай юнәлеше, ул бюджет урындары. Еш кына моны һуңгы вакытта ишетергә туры килә. Республика вузларында бюджет урындары арттырыла. Һеҙҙең факультетта гомумән Башҡорт дәүләт университетында нисек хәл? Башҡорт дәүләт университетында дөйөм алғанда бюджет урындары артты быйыл. Ләкин ҡайһы бер йүнәлештәр буйынса урындар кәмей йә юғала. Менә әйтеп үттем, ҡайһы бер йүнәлештәр буйынса киреһенсә яңы бюджет урындар бирәләр. Әгәр дә беҙҙең төп вузда алғанда, быйыл менә яңы йүнәлештәрҙән ул энерго и ресурсосберегающий процесс әйтеп үттем, статистика йүнәлеше һәм математика и компьютерный наука дип атала. Ошо 3 йүнәлештә быйыл беренче тапҡыр бюджет урындар булды. Был йүнәлештә үҙәре яңылар. 20 самаһы һәр бер йүнәлештә. Байтаҡ ҡына шулай. Байтаҡ ҡына һәр бер хатта ҙур группалар. Бер группа шул 20 урын самаһы, ҡайһында әҙерәк, ҡайһында күберәк. Йәшәү урындарына килгәндә. Быйыл гына май айында Башҡорт дәүләт университетында яңы ятаҡ астылар. Анда 600-гә яҡын урын бар. Бында инде беренсе курска килеүселәрҙе ошо ятаҡҡа урынлаштырасаҡбыҙ дип вәғәҙә иттеләр. Көтөп ҡалабыҙ, килегеҙ. Урындар буласаҡ. Яңы ятаҡта. Онда бына коммерция нигеҙендә уҡыусыларға урын булырмы? Бюджетҡа ла, коммерцияға ла, сит илдән килеүселәргә лә барыһына ла бюджет урын. Әйткәндәй, коммерция нигеҙендә хәҙер студенттар барлыҡ факультеттарҙа ла бер хаҡ түләп уҡый, шулай бит, күпме ул? Юҡ. Барлыҡ факультеттарҙа бер иш түгел. Күп йүнәлештәрҙә хаҡ берешерәк. Был уртаса алғанда 120 мең самаһы йылына, ул көндөҙгө бүлектә инде. Ҡайһы бер йүнәлештәр бар, 110 тирәһе һәм бер нисә йүнәлеш бар, улар приоритет йүнәлештәр дип атала. Уларҙың хаҡтары күберәк, анда 130-160 меңгә лә итә. Ә студенттарға эшләп уҡыу мөмкинлеге бармы? Студенттар пандемия ваҡытында бик күп студенттар өйҙән уҡыған ваҡытта күбеһе эшкә урынлашып бөткәндәр инде. Һәм менә беҙ аларҙы яҙ гына уҡырға сығара баштағас, ҡайһы берҙәренә бик ныҡ оҡшаманы инде. Беҙгә эшләй башланыҡ, уҡыу беҙгә оҡшай ине, ситтән тороп әйҙә, дауам итәйек тиҙәр. Ләкин көндөҙгө бүлектә беҙ аларҙы уҡытырға тейешбеҙ. Талаптар икенсе шулай. Талаптар икенсерәк. Күп студенттар уҡыған ваҡытта эшкә урынлашалар, ҡайһылар ярты ставкаға, ҡайһылар тулы ставкаға ла урынлашып, үҙҙәренсә ваҡытын табып, уҡып та өлгөрәләр, эшләп та өлгөрәләр. Ҡайһы берҙәре уҡып бөткәс, ҡыҙыл диплом да алалар. Әйткәндәй, бына был эш тураһында ни өсөн һораным, сөнки ул берҙән студентҡа тәжрибә туплау, был ҡабул итеүсе һораған төп талаптарҙың береһе, ҡуйған төп талаптарҙың береһе. Ә икенсенән инде һеҙҙең факультетты, гомумән вузды тамамлаған студенттың эшкә урынлашыу үҙенең йүнәлеше буйынса. Быйыл һеҙҙең вузды күпме белгес тамамланы һәм уларҙың эшкә урынлашыу мәсьәләһе? Беҙҙең вузды алғанда, беҙҙең вуз бит ҙур, ул беҙҙең Өфөләге төп бинанан башҡа беҙҙең 4 филиалыбыҙ да бар. Бөтәһе 7 меңгә яҡын студенттар тамамлайҙар уҡыу йортон. Былар инде көндөҙгө бүлектән, ситтән тороп, киске бүлектәрҙән бөтәһе ямғыр һағанда бик күп тамамлайҙар. Бары тураһында ла әйтеп булмай, факультет тураһында. Факультет буйынса беҙҙә 100-дән ашыу тамамланылар. Күбеһе эшкә урынлашып, менә улар студент саҡта уҡ әйттегеҙ шулай. Студент ваҡытта күбеһе урынлашҡандар. Ҡайһылары менә инде июлдән беҙ эш башлайбыҙ, беҙҙең дипломды ғына көтәләр тип торалар. Һәм менә бында әйтеп үтәйек, уҡырға инеүселәргә беренсенән маҡсатлы уҡыу бар беҙҙә. Был инде нимәһе мәбәле, әгәр дә һеҙ маҡсатлы йүнәлеш менән уҡырға килһәгеҙ, һеҙҙең уҡыу бөтөүегеҙгә эш урыны әҙер буласаҡ. Һеҙ ошо эш биреүселә 3 йыл кәм тигәндә эшләргә тейешһегеҙ. Был инде һеҙҙең эш урынығыҙ бар, аҡса була тигәндә аңлата. Эшкә урынлашып та параллель рәүештә уҡырға ла була. Әйткәндәй, бына һуңғы ваҡытта республика вуздарына ниндәй ғәйеп ташлайҙар? Имештә студенттар, белгестәр диплом алалар да, әммә һөнәре буйынса эшләмәйҙәр, йә эшләргә теләмәйҙәр. Һеҙҙең факультет буйынса бына әйтеп буламы? Мында инде студенттар 4 йыл уҡыған ваҡытта ҡайһы берҙәренең донъяға ҡараштары үҙгәрә. Мәктәптә бөткәндә бер һөнәргә
һөнәр ияһе булгалары килә, ләкин укыган вакытта кайһы бердәре аңлап калалар, был һөнәр я охшамай, я икенче юнәлешкә күсеп китәләр. Монда инде магистратура ярдәм итә. Чөнки улар күбеһе бакалавриатты тамамлайдар да 4 елдан һоң магистратурага үзебез теләгән юнәлешкә яңадан укырга керәбез дип. Мондай мөмкинчелек бар. Монда инде беренче белемгә карамай, әгәр дә һез магистратура укырга ингәндә имтиханды тапшырһагыз, һәйбәт билдәгә, һез бюджет урынга аласактар, ләкин онда укыр кирәк булачак. Студентларыгыздың фәнни эшмәкәрлегенә килгәндә әйттегез, төрле конференцияларда катнашалар, ниндидер язмалар эшләйләр дип. Буна артабан фән тауына үрмәләүселәр, кандидатлык язучылар, аспирантурала калырга теләүселәр. Безнең үзебезнең факультетта аспирантура буенча укырга алабыз. Әлеге вакытта 4 аспирантыбыз бар. Укып йөриләр улар. Елна 1-2 кеше аспирантурага калалар һәм укуларын дәвам итәләр. Булар инде бездә генә. Ләкин кайһы бердәре укуды бездә тамамлагач та икенче югары уку йортларына аспирантурага укырга инеп, укуларын дәвам итәләр һәм фәнни эш буенча эшләрен дәвам итәләр. Дипломга килгәндә, бүген абитуриентлар нинди хайлай? Әгәр дә вуз 2 диплом бирһә, менә был йәһәттән, һәм факультетта? Безнең факультетта 2 диплом юк, ләкин башка дәүләт университетында 2 диплом буенча без укытабыз. Быел инде унда юнәлештәр артты. Әгәр дә без элегрәк юридик юнәлеш буенча һәм экономика буенча алып барһак, быел инде икенче юнәлештәрдә лә ниттек. Быел безнең икътисад менән юриспруденция икеһе бергә куштылар. Безгә укырга инеп 2 диплом алырга була безнең генә вузда. Юриспруденция буенча инеп бездә укып һәм нефтяныйдан дипломын алырга була. Шулай ук бар Европа илендәге бер югары уку йорты менән бәйләнеш бар. Онда инде безнең бер студентыбыз укып йөри, ул хәзер Швейцарияда әлеге вакытта укуын дәвам итә. Һәм шулай ук икътисад буенча укырга инһәгез, монда инде 2 дипломды Кытай югары уку йорты менән бәйләнешкә инеп, 2 елда бездә укып, 2 елда Кытайда укып, сакканда 2 диплом алырга була. Ягъни хайлау мөмкинлеге бар. Хайлау мөмкинлеге иркен күп, монда инде теләк булһын, ләкин онытмас кирәк, әгәр дә һез 2 дипломга инһәгез, сит илгә саккагыз, анда инде сыгымдар әдрәк артасак. Шулай итеп, абитуриентларга һезнең теләкләрегез? Килегез, курыкмагыз, әгәр дә инде урта профессиональ белем бирүде тамамлаһагыз, монда инде һезгә бердәм дәүләт имтиханы кирәкмәй. Һез югары уку йортына килеп, имтихандарды бездә тапшыра аласыз. Имтихандар кыен түгел, бу инде мәктәп программасы буенча гына. Курыкмаһындар, килһендәр, вакцинация эшләнәләр безләрдә үзебез каршы алырга әзербез. Әгәр дә инде тестта вакцинация булмаһа, я тестлар булмаһа, инде өйдән ултырып кына документларыбызга тапшырыгыз, үзегез карагыз, көтеп калабыз. Килегез, укыгыз. Рәхмәт әңгәмәгез өчен. Хөрмәтле тамашачылар, безнең студиялә Башкорт дәүләт университетының инженер факультеты деканы Ренат Төлкебаев булды. Игътибарыгызга зур рәхмәт.